Pangenot na istorya. Mga albayano nagkiirad sa uri na subuot na suspensyon ng klase. Nagkapirang magurang asin mga estudyante nabuyos sa mga eskwelahan. Itutubod ang miyembro kan rebelding grupo gadan sa engkwentro sa Masbate. Lalaki asin atamang Carabao gadan kan makuryente sa Camarines Sur. Asin higante ang Christmas tree nagibukan mga PDL sa Sorsogon City Jail pinailawan na. Maray na hapon, Martes, Nobyembre 15 taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga istorya ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Nagkapirang estudyante nagkirad sa suspensyon ng klase sa probinsya nin Albay. May report si Mariel Lorenzana. Amay daang nagpasiring sa Orosite National High School maski sa kasagsagan kan makusog na pag-uuran ang magkaklaseng Nalvi asin Zakera sa paghunang igwang klase. Mundo sa nada sinda hulita kuno arin na nasa eskwelahan na sinda sa kama nagkaigwanin abiso na suspendido na ang klase. Mundo ko. Dapat pa kasubag ko. Gusto ko pa magklase. Mas pabor man ko ta sa magkaklaseng Mark Allen asin John Joseph na nasa eskwelahan. Dakulda kaya sindang pwedeng manodan sa leksyon kumpara ko nasa harong. Alagad hulita suspendido na ang klase, mauli na sa nadaa sinda. Boring, walang gagawa sa bahay. Walang di kasama ang classmate. Dapat nga din na suspindi. Si Nanay Janeline, maski daa mauyam siya, mayo man siya na inibang opsyon kundi ang sumunod sa kung ano ang pigpaotob kan lokal na gobyerno. May siring pa kayo ng uran-uran, taday may sabot may po yan na as a parents po. Wala man po problema na mag-suspend po sinda, mas kailanganin po sa oras. Ta kung busy man po kami, ma-chat na lang po kami sa teacher na turtadaod mi na lang sundon sa akin, nagatugot man po sinda. Alas 8 kasubagong aga kan suspendiron kan gobyerno probinsyal ang klase sa gabos na level. Sigun sa head kan ni Research Division kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o APSIMO, huli kan daing untok na pag-uuran, nagdesisyon na ang sa indang opisina na suspendiro na ang klase sa bilog na Albay. Ini bilang pagprotehir sa mga estudyante o rugna sa huma nin mga pagbabaha. This is to facilitate also sa mga magurang and then the children, lalo na sa mga nasa far-flung communities na kadaklan bagay nagbabalyo kay Salog. So we anticipate flooding and then river swelling. So to prevent, to promote public safety and avoid disaster, nagsuspend po kita kang klase at all levels. Aminado si Escobar, daininda na antisipara na maduro-diretso ang pagbagsakan oran. Rason taano da itulo sinda nakapagpaluwas din mas atab na abiso. Expected man po ito na medyo may kadifisilan sa mga magurang. But again, ang pinaka-paramount, ang pinaka-importante mangyari is the safety of the children. And then siyempre kung halimbawa magkaigawang pagbaha sa lugar mo, safe na so sa imong aki, less na ang worry mo as opposed to yaon pa sa eskwelahan tapos naghahanda ka or igawang pagbabaha sa community. Hinagad man kan opisina ang pagsabot kan publiko. Para sa mga storyang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Mga pag-uuran epekto kan easterlies padagos na mamamatean ngunya na si Mana sigun sa pag-asa. Nagbabalik si Mariel Lorenzana. Pinili na sana ni Tatay Domingo kan Barangay Baybay, Legazpi City na paramientras na igarahe ang sa iyang bangka huli sa daing untok na pag-uuran kasubagong aga. Mas maray na daang mag-ingat kaysa mabugtak sa alanganin ang sa iyang buhay sa tao kan kadagatan. Asin nga ni dawa papaano makadalhen siya, mas sideline na sa namo na daa siya sa konstruksyon. Ano pwedeng madalaganan na trabaho? Extra na sana. Matag extra, abang magkusugong pandagat. Bawal man kaya mag-cloud baga, magkusog.
Sigun sa pag-asa, lauman poon ngunya na aldaw ang mga kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol na madurar sundo sa Webes. Epekto kaya inikan easterlies asin ang pasabat na duros dara ka northeast wind asin easterly wind. Then igwama kayang nahiling kitang nagko-converge ini yung northeasterly wind flow saka ini yung easterly wind flow. Kung sa ini yung cloudiness kaniyo natapatigi sa tuya sa may Bicol region, particular na digdiyo sa may probinsya kang Kamsur, Albay, Sorsogon, and pati naman sa Catanduanes. Mayo man na nakabanderang gale warning, asin mayo man na pigbabantayang low pressure ang pag-asa. Alaga durante kan makukusog na ukol, maigot na pigbabawal mo na kan pag-asa ang paglawod o rugnaan mga saradit na lunadang pandagat. Padagos kita mag-monitor kasi nga yung intertropical convergence zone, pwedeng magkaigwang may mabuo na mga low pressure area pag igwa kitang intertropical convergence zone. Dapat magdoble ingat po ang sa tuyang mga kababayan. Kung mayo man kitang importanteng lakaw, dahil na muna kita magluluwas sa tuyang mga harong. Sa weekend, lauman na ang pagbabalik sa normal kan panahon. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Lalaki asin atamang karabaw gadan kan makuryente sa Pasakaw, Camarines Sur. May report sila Arnie Miranda. Gadanan 25 anyos na lalaki matapos na makuryente sa Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur alas 4 nin maaga kasuudma. Sigun sa hepe kan Pasakaw Municipal Police Station na si Police Major Chester Enriquez Jr. mantang naglalakaw ang biktima sa nasambit na lugar, aksidenteng natungtungan kanataman kaining karabaw ang nakabalandrang live wire. Sa kagustuhan na maisalbara na tama na hayop, magin siya ang nakuryente man matapos baloon halion ang live wire. Aga pa daa, pero naputol si live wire, nahulog sa daga, nag-spark siya, nahulog sa daga, ngunyan, nagihan kang karabaw, ang karabaw na kuryente, pero gusto niyang agapan si karabaw, kinaputan niya si live wire. Binisto ang biktima na si Rinya Lagasca, Paraoma, asin residente kan Zone 7, Barangay Bicol, San Fernando, Camarines Sur. Nakabot sa tuya ang barita, huri na tamig may kaharagyoan po yan. Yung nag-report, nahaloy man, mga naabot yan sa mga alas 8 na naaraman. Kaya nag-abot kita doon, huri-huri naman. Pagirumdum kan Pasakaw Municipal Police Station sa publiko, pirming maging rigmat. In kaso man na delikado na ang sitwasyon, dai na pagpiriton pang isalbara na numang bagay urog na kun mamumugtak sa alanganin ang sadiring buhay. Pighali naman daakan kasureko ang nakabalandrang live wire sa lugar kan pinangyarihan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Pigtutubod ang miyembro kan rebelding grupo gadan sa engkwentro sa Masbate. Asin higanteng Christmas tree nagibukan mga PDL, pinailawan na sa Sorsogon. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Pigtutubudang miyembro kan rebelding grupo gadan sa engkwentro sa Masbate. May report si Nomer Corporal. Dead on the spot ang sarong pigtutubudang miyembro ng rebelding grupo sa nangyaring engkwentro sa sitwasyon da Barangay Rizal Monreal, Masbate, alas 4:45 ning hapon kan Domingo, Nobyembre 13. Sa impormasyon, tinambangan ng nasa 20 persona ang pwersa kang gobyerno na nagkukondusir kuta ng Internal Security Operation o ISO sa nasabing lugar. Nagdurar ng 20 minutos ang naging ribayan ng putok na nagresulta sa pagkakagadan kang nasabing persona. During the search na ng area, so na-recover nila may isang body count. Na-identify naman yun sir, bali nung kahapon, plinim ng may nag-claim dito yung mother nung tao. Nung nasawi. Nakilala siya sa pangalang Rani Garson Martulata. Taga sa Sitio Pacquiao, Barangay Hagnaan, Canacinto, Masbate po. Napagaraman man, pirang distansya sa naman sa lugar kang pinangyarihan ang pigtutubudang kutak ang rebeldeng grupo. Kung sain, na-recover sa lugar ang manlain-lain na kontrabando. Siring kang homemade shotgun, baby Armalite, caliber 45 pistol, duwang sako ning balak ang manlain-lain na badil, asin, nagkapirang dokumentos. Tulong ng programa ng presidente natin sa LCAP, kaya napadali yung impormasyon. Tapos in-encourage din namin dito yung mga alam namin kapamilya ng CPG member dito or mga NPA na mag-surrender na para naman sa atin sa bayan ng Monreal na maging mapayapa na, huwag na nating ibalik yung mga dating nakaraan na maraming nangyayari na atrocities na gawa ng NPA. Sa presente, nasa kustodiya na kang Monreal MPS ang mga na-recover na mga kontrabando para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bangkay nin lalaki nadukayan sa Uson, Masbate. May report si Mariel Lorenzana. Naaagnas na ang bangkay nin sarong lalaki kan madukayan sa Nabayawan Bridge, Barangay del Carmen, Uson, Masbate, mag-aalas 2:08 kan Domingo, Nobyembre 13. Sa impormasyon, tulong aldaw nang nawawara anako ang bangkay na binistong si Edelbert Abonales Goylan, 60 anyos, tricycle driver asin residente kan Barangay Mahayay, Kawayan, Masbate. Gikan terminal kan Barangay Divisoria, Kawayan, Masbate, pasiring kuta sa Uson, alagad dain na nakauli pa sa iyang residensya magpuon kan Biyernes. Nadiskubri man daan bangkay huli sa nagsasangaw na mabatang parong. Mientras tanto, nagsayo man ang magpa-intervista ang Uson Municipal Police Station. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa kung ano ang kausa asin motibo sa pagkagadan kan biktima. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Higanteng Christmas tree nagibukan mga PDL sa Sorsogon City Jail, pinailawan na. Siripuntayan sa istorya ni Nomer Corporal. Pinailawan na kan Sabadong higanting Christmas tree nagibukan mga person deprived of liberty o PDL kan Sorsogon City District Jail. 12 feet ang langkaw kang Christmas tree na makukuha mismo sa laog kang fasilidad. Nobyembre 7 kampunan kang mga PDL ang pag-ibok ang Christmas tree, asin dagos na naaman kang Nobyembre 10. Sigun kay Jail Officer 1 John Derek Apuli,
Ubeto ninda na sa paagi kang Christmas tree, mamatayan kansay ng mga PDL ang presensya kang Pasko, maski nga ni nasa loob kang kulungan. Kahit nasa loob sila ng pitan, is maramdaman nila yung diwa ng Pasko at bigyan sila ng pag-asa na balang araw is makakasama nila yung mga mahal nila sa buhay sa susunod na mga Pasko po, sir. Apwera sa pagpailaw kang Christmas tree, may mga dapat daang abangan ng mga PDL na syertong mahatod ng kaugmahan sa mga preso. Yung ngayon kung December, yung madami pong mga activity para sa kanila para maibsan po yung mga kalungkutan nila, yung tulad ng mga palaro sa loob ng jail. Tapos para naman sa kanilang livelihood po, gumagawa po sila ng mga parol, dagdag po sa kanilang budget. Huli sa mga pagturo sa COVID-19 protocols, maugmama na pigbiklad kan Sorsogon City District Jail na pigtutugot na ninda mga pamilya kang PDL na magbisita. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Abangan at chance sa nagpapadagos na Ako Bicol Cup. Daraga versus Rapu-Rapu. Asin Manito versus Kamalig. Gigibuhon ang kawat sa Daraga covered court asin mahiling man. Live digdi sa Samuyang Facebook page. 40 diyas na sana, Pasko na. Ako si Jenny Nunez. Salamat.